Xoossaa Na'aa Yesuusa kiittidi yedda Aawaa Geeshsha Ayyaanaa erida. Amen, amen. Hegaappe denddidaagaa saluwan de'iya Xoossaara morkkee baasigettida. Asi koyaadan giikko intte attibeekketa giikko eti goosona nu attida. Tumaa ogiyaa demmida, pirddaappe aliichchida, tumaa oosuwaa karida. Xoossaa Na'aa Yesuusa kiittidi yedda Aawaa Geeshsha Ayyaanaa erida. Amen, amen. Hegaappe denddidaagaa saluwan de'iya Aawaara morkkee baasigettida. Ane tanaara zammarite issito. Yesuusa ammaniichchida, hayquwaappe de'uwawu pinniichchida, qanggettokko anjjettiichchida asu abeeti nuno shemppiichchida. Amen. Yesuusa ammaniichchida, hayquwaappe de'uwawu pinniichchida, qanggettokko anjjettiichchida, abeeti abeeti nuno shemppiichchida. Be'ite. Asi koyaadan giikko intte attibeekketa giikko eti goosona nu attida. Tumaa ogiyaa demmida, pirddaappe aliichchida, tumaa oosuwaa karida. Xoossaa Na'aa Yesuusa kiittidi yedda Aawaa Geeshsha Ayyaanaa erida. Amen, amen, amen. Hegaappe denddidaagaa saluwan de'iya Xoossaara morkkee baasigettida. Issitoo kushe xoqqu oottidi attaychchaas giite ammanida asa xallay. Haleluuya. Bazzuwan de'iya cammiya wogarata, xalahiya kushiyan kunddidaageeta, ha sa'aa xumay nuna haaridoogeeta, woppu gi daanawu kase danddayennaageeta, bazzuwan de'iya cammiya wogarata, xalahiya kushiyan kunddidaageeta, ha sa'aa xumay nuna haaridoogeeta, woppu gi daanawu danddayennaageeta, Xoossay saluwaara xeellidi wogay wurssiyo cora deriya ashshi ekkanawu bana issuwa nuussi immiis, nu nagaraa aani qoodi saluwaa gelissanawu. Yesuusa ammaniichchida, hayquwaappe de'uwawu pinniichchida, qanggettokko anjjettiichchida, abeeti abeeti nuno shemppiichchida. Giite tana haa xeelane. Yesuusa ammaniichchida, hayquwaappe de'uwawu pinniichchida, qanggettokko anjjettiichchida, abeeti nuno shemppiichchida. Siite Xoossan dosettida nu maliyoone saluwawu giigida hirggokko aybanne tohuwan washettokko al''o nu zare naa Yesuusa suuttan wozettida. Haa xeelane. Xoossan dosetta nu maliyoone saluwawu giigida hirggokko aybanne tohuwan washettokko al''o nu zare Yesuusa suuttan wozettida dere. Ha alamee morkkiyo gishshawu bakkanna gookko aybanne hay hayyanaa maadda giidi tiraa ixxokko oonanne aso metoy tuggay gakkiyo galla Yesuusattenne nu waase. Amen. A baggaara ayseyida beettiichchis nu harggiyassi xale. Kushe baqetto. Yesuusa ammaniichchida, hayquwaappe de'uwawu pinniichchida, qanggettokko anjjettiichchida, abeeti nuno shemppiichchida. Asi diya kare Yesuusa ammaniichchida giite hayquwaappe de'uwawu pinniichchida, qanggettokko anjjettiichchida, abeeti nuno shemppiichchida. Ha xeelane. Asi koyaadan giikko attibeekketa giikko eti goosona nu attida. Tumaa ogiyaa demmida, pirddaappe aliichchida, tumaa oosuwaa karida. Xoossaa Na'aa Yesuusa kiittidi yedda Aawaa Geeshsha Ayyaanaa erida. Hegaappe denddidaagan saluwan de'iya Xoossaara morkkee baasigettida. Siite, Addaame gaasuwan gannatiyaappe kiyida, Yesuusa gaasuwan gannatiyaa gelida. Addaame gaasuwan gannatiyaappe kiyida, zaaridi Yesuusa gaasuwan woosa keettaa gelida. Addaame gaasuwan gannatiyaappe kiyida, asoo Yesuusa gaasuwan ane asa kiyida asi diya kare. Addaame gaasuwan gannatiyaappe kiyida, qassi Yesuusa gaasuwan woosa keettaa yiida. Addaame gaasuwan hargganchcha gidida, shin Yesuusa gaasuwan nu harggee paxiin be'ida. Addaame gaasuwan duge Si'ooliyaa wodhdhida, qa Yesuusa gaasuwan pude saluwaakko gakkida. Addaame gaasuwan gannatiyaappe kiyida, zaaridi Yesuusa gaasuwan gannatiyaa gelida. Wogaa gaasuwan wora olin deriyan dembban woxxiyageeti, bootta karetta shukkiiddi nu Aawaa Xoossawu goynniyageeti, abeet atotettaa demmanaayyo pudiya dugiya qaqqiyageeti, i hayqqin de'uwaa demmida koyro pirddettiichchidaageeti. Xoossaa ammaniichchida gays woygeeta. Hayquwaappe de'uwawu pinniichchida. Tokko anjjettiichchida. Abeeti nuno shemppiichchida. Zammarite issitoo tanaara. Yesuusa haa xeella, haa xeella, itee haa xeella. Hayquwaappe de'uwawu pinniichchida. Qanggettokko anjjettiichchida. Abeeti nuno shemppiichchida. Gujjite tanaara issitoo. Yesuusa ammaniichchida. Hayquwaappe de'uwawu pinniichchida. Qanggettokko anjjettiichchida. Abeeti nuno shemppiichchida. Asi koyaadan giikko attibeekketa giikko eti goosona nu attida. Tumaa ogiyaa demmida, pirddaappe aliichchida, xumaa oosuwaa karida. Ha xeella tana issitoo. Xoossaa na'aa Yesuusa kiittidi yeddida aawaa Geeshsha Ayyaanaa erida. Laa hegaappe denddidaagaa saluwan de'iya Xoossaara.